Lakle Inspector Tayai Ahan Mamaktada Inspector Tayai Tabiribasing James Hairuzamna Taramnok Chobagalina Ikoknona Kurumzari Ngasi Supuduna Laksari Inspector Tayai Janipania Yankai Taruk Shubatanga Ngasigi Tangkak Asisu Inspector Tayagi Wari Paring Asibunuk Sibiba Singidama Ngayak Awapotana Madimiang Puning Loksing Wenenaba Semjaba Dugumba Tangkak Amani Ngasigi Tangkak to Supuduna Laksari Wari Asi Tabiraga Adomna Puning Loksing Oibiu Apavaloksing View Patabanakan the Tambiu Tabisi Laina Kanyune Tunga Chilino Lolo Lezu Kay Kada Shakizano Ayuk Antasida Hema Itema Mema Somda Itema Kari Tauragi Bungo Aquilina Kushibu Ayumatana Tabuk Sakibra Karamatali Tung Sulunba Moy Kari Tabuk Lezano Hema Ibungo Narang di Win Ngasi ayuki di ude Kada Shakrabano Kondine Haigumdana Nganman Krene Tong Lola Salidubu O Atopa Tabaka Zatkibzala the Koida Karimata Hiram Drini Bungo O Paritema I call Torgum Tangi Aining a sea Uglakan and a high kibudu I lack any kind of Kangas at Masibu Kada Salizanon Tabakari Tuba later Zanon Ponsisho The number you have called is currently switched off. Queen Ponchu Bling. I like an hiker Ponju Bling and Notorisu. Ibungo, Pon Chatra Brocari Dorage, Tema, Ponchu to switch up labor. Mogi, Masano Pidum Tahange, Magish number Yawan. Carinoni Masulati, Angang and Imsulati. Katai the Butchalin. The number you have called is currently switched off. Queen switch up lane Toris. Ibungo, Pau Ponera bro, Tema, Masana Pilishin Bishu Pon switch up labor. Mugi Manano Padudam Tatorgi and Tema. Oh, Pare Bungo. Chale. Oh. Hello, Kari Hagiba, Kari Lerigi. Pivare. Kainus lady Yumsida. Quilina Sulati, Anganga Sulati. Aduga, no quickness and a pea, Lashin Bisulatable. Adu, Mokubuka, that is an in Harimgi. Pontorga appeared hungry. Pondulu in a Tori Nibu. Mokwani Mokfon, Luina Sujoblin. Karinunaju. I quit the Karim to Harimdi. Yum Chisumogo, Pugapuna Lemina Voldi Pub. A quina, Amakarum the lady. Moquina, Dom the lady. Ado, Pibare. Iniga Mamaka, Habitum Tanguba. Mokuidu Pontorumbra, correct at Canido. So lolly to Ponsul switch up later. I ain't a silak and in the high kiven never. Ado, I lack any Kankanga, Tongal Saladi, Cotai Salizanum. Matamnaga Patavasida, Iniga Mamaka, Amtanguba. I am Tangi. Babon, Caridorge. A question do you the lady and if I go on Pontorpa. Tabak Nigar Babun to go Ponto Pirambro. I hang on the Ponga Torokin, hey. Got him to Hirakina. Kari Tabak later, Jano. I tari Bromama, Amana Mutari bro. Kari Hage, Nasana Pinago Ponto Prana. Katai de Gipono, I the Moyo Ponto, none of a poncho by Sonati. I want to carry Haraktori. Eh, some the Mabun Goro and Hangline. Yum the late at home, no lolly Hania. Can't be had my papa. I want that the Karim at the Hiram de Haiwania. Pare. Pibare, Namasu Kangi, I want to call Toramba de lady. Oh, Pare Papamodi. If I, some the Karim at Hiram de Harry. Oh, Pare Pibare. Could I the ladies on? I ain't hacked on Naraga, I'm to Yankee. Why by? Ibungo, come down there, Pau Ponderabra, Itima, Pau Ponedri. Mugi Manano Padu so in Hung. Manano Papi Barina su, Moquid di Pau, Karim to Hiram de. Iniga Mama, the song. Moquishu Karimata Kandi and Hadi. Hima. Moquidi Kadai, Salizano. Carigino Moino Pons and Hendriduna. I tell Carigino have the country. I ain't hacked and tried the song Niraga Yingzagi. Tabakate, Simba Kadai the Carito, Sakrajano Kangri. Oh, Pare Bungo. Ibungo.
팜팜 레이트라수네 시대 라가 팜마수 야니고 야리 이티마 얌 누가이제리 이티마 그리노 도도리시 줌시부 소론절라가 폰 수입도로가 레이나 먹노브라니 아이 닝티엠도 콜토르감 타한기 멍몬드가 까리까리 하이름 바자노 넘버도 그라이자그래 시대 레리 디긴게 잘해 이발 까리 레리게 닝티엠 아이시 너 юм다 라거니니 라이나수 레시엠비슈 머코이니 모폰 수이숍 레바 머코이부 아토파 타박 샷까니 가나 낭원다가 하이름 레이브라 아이가 마가 nga랑 와리 샤나바다디 ngasi ayu ai lakani yumda leiramo haiden haikibin adubu ayuk sida ini yumda lakpada thong so lolaga aduga makhoi gi phone switch off toroga leini nati thabak ate ate satkani gaina nangonda hairam baga leibro iba aingonda di kachu hairamdi ngarang sunumidang aiga wari dum sane aduga ekoi lesembisu akang gaisho aiga wari sane thudok ngasi thabak sakani habadi ingonda karimta man hairakpadi leite aduni ni ningthem ibai na mafamsda lakani haiden ngarang haikhraga solo laga leram nati kadai de salino haiwan mapanda solo njalaga phone switch off toroga kadai de sakadorino mitorsibo ibai yarga ibai na karam te yembiro aisha somda duty sakadore ibai marondo mukdang engoda horen mo haibiro pare ai mo haira so hairagi bibarel da so ina hangabani adugane somgi iniga mama so ai hange makhoi khangde makhoi de karim ta hairam de na ai ngak ta ngai ragi kaisu kalunu thabak achin mama satpa do morongoni da adu nangi thabak to dum chalo ai tangai phadana ne horen laga so ai call torage ko phani bai adu di bai ai thamjaragi pare kadai te bu chali janon ai ngai ragi basi phanadi koi rese makhoi lakri phawbadi ai leiba tare da kanano alaisina 이발엔 이발 이때 뭐 그걸 알아 락트린 해봉어 혹시 퍼버가다이데 살리노 까리노 까리마도 강들이 아이나 꼴 떨고 수행은 이때면 수폰 차티 아두가 어코일리 셈비슈 폰 차티 혹시 어코이다 모두 땅크라보 아이 혹시가다 꼴 떨어면 마수 듀티 샷가더리 아두부 나랑 마가 와리 사나보다수 까리마도 하이럭디 ngasi ayuk thabak chathokane haibasu haidi aduga lesembigesu wari sane he lesemige wari sanabadasu chathokotokpai wa karimata mangonda haidien haini bai pakhatpama yaure aisu leiyadadane imaga pabungna somda kadai chakram to hangu phone chuchop le pabungnom to ai madudagi khangamda labane aduni ne ai ne legi bisi kuine ne ayuk angan made lakbabu hauju phabu kraidon moi chalisiba bai thongchisu sodum lonbini mani 그이노 소질론 잘가 고통도는 sakadorisibo aduni ni bibare thabak ama saladi phone du di switch on to go phedena sega maiga duga daga ina aina ni kem du su paw piselugum to adeida makoine to ri thabak tuga thabak kamuk to ba yararoi ni torsi ibai sigi thongthonau sidagi amti ngoni bai karino sida yumyai da sida phira karino ma tar leisibo kodai no 피 호이네 있는 그 피면 юм야이다 하이네 다바 누가 손머름들 내리시네 거리 이바이 아이야마 지네 살래 이바이 통치 소지 바카리가 많은 상금 띠행시라 이행칭하고 레카기 미암수네 아무니 연시 이때면 메마 이때마 아무것도 답이리브로 가이도르게 네붕어 가이도르게 통나고도 기행보다 윤자이도 비면 다르게 레이붐스도 아두가 소파기 나간시다 까리노면서 다르게 레이붐 바마 하이 까리노네 하리시보 이템마 미 어머니도 거비로 이템마 거기 메야 불업 돌아가네 소제 바카리가 암티행시 호이호이 붕어 사나레이 눅시돈 노이베 따브라네 아무것도 톨롱네 라오네 닝탱기 금세 소론천가 레이시 마얌 아무도 바카리 행시 하리게 아무도 라오 마얌 눅시돈 사나레이 라오 호호이 제来이제 가리 도리 하이노네 그다이노 시대가 농음도 비록시 이바이 실레레시 시기 잭시네 신이 양기 소시 시대가 바칼로리
야래 항도금 띵시 호이 그리 도시대 아이 그리 도시대 비바래 요네 아이 손을 빌레나 레마이드 따레 그리 도시대 먹고치대 레마이시대 이게 인각다 그리로 도리시보 레나 그리로 도리시보 이봉기 베마 그리로 도리시보 그리노네 용네 농시돈 юм야이시다 그이노 레나시보 먹고가 뽕가이 가리가 달레시보 그이노 통치 좀 막반데 로리 헤이 그이노 모이기 마사도디 보비가 루시가 먹고디 그다이들 레 아두가 그리노 먹고 마찬누피 레셴비나 말이다 헤이 호이니체 아두디 모이디 그다이 레잖아 안강사 노이보 어때 안강싱도 그다이들 레 게임 뛰용네 따담도 정문에 노이보 호이 대마 비바레 라오네 뛰용치 라오네 그리노 도시대 레셴비 그리노 도리시보 레셴비 이봐해 레셴비 조시는 따드는 레이 그리노 도리시보 하이봐 하이 그리노 도시대 이봐해 앙앙아니 시주 파묵만 탁까지나 로에레 그리노 도리시보 गाँव मी चलिए मैं आपसे लो यहाँ तो खर का थे तो क्या फनी सर मैं आपके तांतों से कोई साल है मैं आपके तांतों से कहीं इन्होंने सर से यूं जाए तौरी मैं आपसे वो असी वैसे अमा अनी सर मुझे ना है बड़ी मरी है पर क्या दे सर आगांग नहीं तो फंग जले रंगनी संतोष सर फोरेंसिक की टीम को अदुगा एम्बुलेंस में फंस ले सर एम्बुलेंस पाव पीक फरे करी मिहान तौरीस अखोद फोन तौबीरपदो सर लेट्रिबसे अगी तेमन अगी मिंग पिबारे कौई अइना युमसदगी खितंग चलगा मखारोमदा लेजबनी अइना इमा पाबुंग लेजबनी अदुगा सिना अगी इयामगी मिंगना निंगथेम मादी आर्मी ओइबनी अगी इतेमगी मचा बोबी अमदि लुसी अदुगा अगी हेक पोकमिनबी अगी सनुपि लेसेंबिगा मखोय पुन्ना सिदा लेबनी Oh, अदुदी शो से नखोयना हाबदा मामांग शो से लोलम हेबा माने सर मनिंग थोंसो हांगमदि सर अदुदी तौदो से मखोय बो हालब मतुंग शो लोन सिलगा सकिब मपान शो लोलगा मनुंग द मखोय संतोष सर नमदन संगकिबगी हाबदी थोंग पकायगा नत्रगा थोंना हांगतो चंगप करी खुदम फंग मनिंग मयादा काबा याबा कैराक नत्रगा मथक ओम द काखल मनुंग ओम संगपगी लंबी लेब्रियो फनी सर राहुल सर इमो सर अतै करी चिंगनब लेयो उरान चिंथी तौबगी उपुचिंग हांगदोक्तरिंग सना लुपा पैसा गामै अतै करी लेगियो फनी सर अदुगा मखोय सुमायना लेरे हेबदी मतो करमना खंबिरखना सर ऐ कोरो हनब कौई लैना से ऐगी मखानी ऐगी चनुपिनी ऐ मफम असिदा ngarang call tawdun maga wari sanabada ayukta lakani haidana ina wari sakiban adubu ngasi ayuk ai lakku matamda yum solo laga lera madudagi ina lekai gi iteima memada ai sanupi ubra haina timo khoina ngarang di ui adubu ngasi ayuk di ude na hai adubu magi ma sanupi ga kari thabak leibadagi satkhra male haidana ai ngai riga leijab aduga bibarel ningthiam gi hek manaw no pani मंगोंद मु कॉल तौरगा हन अदुदगी इने खोय मा मखोयदा पाउल होलगा मखोयदा हायरमब्रा हायदना आई कॉल तौरगा हंगजब अदुबु मखोयसु करिमत खंगदे हायरपदगी आई मफम असिदा ngahak ngaiduna dum bakle ngahak lerega पिबारेल सिलापन अखोयनी मफम असिदा आई सल मखोय लाकप ngaiki अदुबु पिबारेल न थोंनाव द तुमिने येंगो मतमदा युमजाइदा इना फिम ताबा उबा अदुगा सोफागी मरुमदा करिगुम पोसक अमा लेबु उबदगी चिंगनाबदा लेकाइगी इतेमा मेम खोय इतेमा नुंगसी थोन खोय मोय मे हम तोरगा सोसि पकारगा येंगमने सर अदुगा सर इमुंग मसिन ओइरमलिबा फिबम मसिन सर मसिबु करिगनो कनाना करिगी थोक थोंग असिबु चथबु ओइरमगदोरिम अदुगा पावसिना आइगी सेनु पानी थेमदा करमना तमगनी इमुंग अमदा मियोय मरिबो मुक्तदा
ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯃꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯄꯣꯁꯃꯣꯔꯇꯦꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯇ ꯀꯩꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯐꯅꯤ ꯁꯔ ꯑꯩ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯔ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯔ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯁꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯒꯥꯃꯩ ꯁꯔ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯊꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯔ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯪꯁꯤꯗꯤ ꯁꯔ 이수 로이나 테리시 서 그리노 눈탕 지시기 같이 넘어 당실가 탐하며 서 가마이 마두 눈탕도 파산다 마두 포렌식 사이언스 팀도 비르가 아두가 마다 빡니베 이르가 까리까리 테스트부도 허린 까나르베 파니셔 손동 떨링 토피로 서 아이 까리노 크라 고포와 풍 크라 소항자가 더블 아두가 아한마다 마야마다 바옥샤부터 하나 비비고 파니셔 비바레 폰도 닝티엠도 묵도 똥니붕어 ጳ옥시 묵도 하유네 이바이 아이 까리 아이게다 부르 康그래 떠오르지 아이 꼴똥짝이 잘래 꼴살래 비바레 사이쇼 이바니 건데 폰도라미 뭐거이 할라 그러브로 나디 뭐거이 까라이 자는게 아이쇼 듀티든 사디게 레로리 아이 사디 康는 레라만 까리그는 좀 솔론 살라가 뭐 그저 그래도 뭐 나디 까다이 들리는 막 해봐 따모 빠오시부 따모 에이 까리 하이게 너무 강그래 따모 에이 그도르기 하 비바레 까리 도르기미 나디 뭐거이 할라 트리브로 나디 까리 도부 여기 에이 까리 스팅을 토해 해라 하 나디 그냥 소이 그도에 하 아무튼 해로 그도르기 해봐 따모 이때이 맞추 아이 거의 레이시 엠비쇼 아두가 Ang ani dusu tamtini yum dumina taga tamlameta mo. Kari ba? Kari. Bibarel. Modo ibero. Nangido ngondo pagitori na hayo. Ay, nangido ibero. Kari no. Ngarang ka tayo wali sana rin eh. Kari yung modo dadi. Kari kanana. Ay. Ichani. Aduka. Natay mo aduga leise biso kanara ai madu ibiyaro ye ai na haribasini madu ibiyaro ne tamo singoni na nauna hajari base imunga madalai ba makoi mari makpun bihatina laga tamlam tamo kana tuna tupiro mafam masida police lagtuna investigation naukre mathau mangom pangthokpada tamo yaudradi yaroye tamo kana tuna tupiro tamo aikoy karino titogudabasi khangde kanana karigidamagta sumna toroblibano khangdiye tamo ai bibare ai torkane miyoshingado kanano haibatu soidra khangam aduga aina makoibana man khungane ai chap ai loina mehmade ai tanmo ai torkane ai gasibak flight tholakane aduga makoi kanano haibatu khangam 그리기다먹다 이 너희나비 어머니 아이 이차 하다가 아이 있잖아 이몽 너머기 미호시청 빡다나 tom나버기다 막가나 그리기다막 아이나 까나다 술라노디나 아이나 까나 마타기 마펌다쇼 아이나 가이바 잣키블레티 아이 토까니 아두가네 아이 토럭트리고 파오마 토우마가 빵토로베야로 아이 토럭키니 아이 영가라 와리 사람 마tam 하라오 마는 콩키 아이 짜루 빠보비 Ichano pe Lucina haraw pabong tolak pada ay ko gisana po lero dingte ay tolak ay ngasimak ay flight tolakan ay bongara mo dingte oy tamo kana tumiro tamo 비바레 ay ko ni 강자님 뭐 아픈 거라 하이 비유사 땅알 패드나 레나기 폰 넘버 아두가
ꯂꯩꯁꯦꯝꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯗꯤꯇꯦꯜꯁ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯀꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯁꯔ ꯀꯔꯤ ꯑꯇꯩ ꯐꯪꯉꯤ ꯁꯔ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯇꯩ ꯄꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯊꯝꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯂꯧꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯎꯄꯨ ꯐꯀꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯧꯕꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯦ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯑꯇꯩ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯁꯔ ꯑꯇꯩ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯊꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯛꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯔ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯊꯪꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯝꯃꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯊꯣꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯅꯨꯡꯊꯪꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯪꯅ ꯊꯣꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯁꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯕꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯔ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯁꯥꯎꯅꯕꯒꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯔꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯃꯤꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯆꯠꯊꯩ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯁꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯔ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣꯏ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣꯏ ꯁꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀ꯭ꯂꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯁꯔ ꯑꯦꯝꯕꯨꯂꯦꯟꯁ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯄꯣꯁꯃꯣꯔꯇꯦꯝ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯁꯃꯣꯔꯇꯦꯝ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯐꯅꯤ ꯁꯔ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯁꯔ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ matangda wari ama sanage haidana I laksabane sel thunggi matangsi ichanupi ne piroi natraga kariguma ningai sangdanaba natraga sel asi ichanupi ne laukiba natraga ichanupi dagi adomna lauge haina hainaba kari linabi bagi inspector adongi investigation aina thakchi soidena maki achumba putorkani haina khali aduga magi khwaidi naknaba imung manungdagi pibarel da adomna hangnibo hang aingonda hangnibo hangbigedaban tibiu kupna asengba punamak khangnanabagidam kariguma langla langjit amata thadokpigan yamna nungaiji adongi wang asigidmak adu sir laina aigi amata pukjabi ai chanupi ai di mongonda aina nungai taba kari matani lowing kholge aduga seltum puna bawaina bagi nungaina daba kari sulaiti yam nungai jare asengba chumba habiba aduga aikoni yengjagadori basi imung asida kana laklaga makoibu halibano haibasi haujik luribo wafamdi imung asida laktuna thabak asi pangthoklibasi makoina masak khangba makoige yanaba loina tinaba leikai gimi sagai natai marup mapang natana
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯅꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯪꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯅꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅꯁꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯗꯤꯇꯦꯜꯁ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯇꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯥꯔ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯒ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ ꯆꯥꯗꯨꯅꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯎꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯣꯝ ꯂꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯈꯔ ꯂꯧꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯁꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯕ CCTV ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ CCTVꯁꯤꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃ ꯈꯣꯝꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣ 이수 보비 이수는 빌루시 까리노 떨리시 뭐이 바보 까리노 떨리시 이사는 빌레시미 이마우노비 까리노 떨리시 이봉아 인스펙터 말하려면 미싱도 파간 비드로 아무것도 세라 비비 마시부 까나는 짜타리면 오네 아이 닉템기 마파니 아이 라이나기 마꼬보 시나 아이기 로이나 비니 닉템부 핵 마마니 마마가 이게나 비바렌가 라이바니 ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯄꯣꯁꯃꯣꯔꯇꯦꯝ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅꯒ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯖꯒꯗꯕꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅꯨꯄꯤ ꯃꯣꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯐꯣꯝꯗ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯄꯣꯁꯃꯣꯔꯇꯦꯝꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯈꯥꯎꯗ ꯑꯟꯗꯥꯏꯖꯦꯁꯇꯤꯚ ꯐꯨꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯁꯤ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯣꯜ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯪꯂꯥ-ꯂꯪꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯛꯁꯤꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯥꯔ ꯅꯨꯡꯊꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯣꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯁꯥꯔ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯊꯪꯅ ꯀꯣꯛꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯌꯣꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯁꯥꯔ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯪ ꯑꯃꯃꯝꯈꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯁꯥꯔ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯊꯪꯁꯤ 5 6 7 ꯀꯨꯝꯕ ꯊꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯪꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯁꯥꯔ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯐꯪꯉꯗꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯁꯤꯀꯣ ꯁꯥꯔ ꯒꯥꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯁꯥꯔ ꯒꯥꯡꯃꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯃꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯁꯥꯔ ꯁꯨꯝ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯁꯥꯔ ꯑꯃꯣꯏꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯜ ꯗꯤꯇꯦꯜꯁ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯇꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯕ ꯆꯪꯏ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯂꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯁꯥꯔ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤꯁꯨ ꯀꯣꯜ ꯗꯤꯇꯦꯜꯁ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯁꯥꯔ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯀꯣꯝꯗ ꯉꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥ ꯍꯪꯒꯅꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯈꯪꯅꯩ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯒ ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯒꯥꯡꯃꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯣ ꯐꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯁꯨꯇꯤꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯥ 3 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥ 3ꯗ ꯁꯨꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯨꯝ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯝꯅꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯔꯗꯤ ꯄꯦꯟꯁꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯕꯤꯕꯥꯔꯤꯜ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯪ ꯍꯪꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣই ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯌꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯕꯣꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯜꯕꯁꯨ ꯂꯦꯟꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ Lakle Inspector
tayar uthanaba kanbinaba. Thank you, sir. Welcome. Uthanaba kanbinaba. Inspector tayar lakle. Tagatchari Inspector Tayay tabiriba. Masugi Inspector Tayay episode 856 patabiriba kodi mahaining ay laitana tagatchari lana nga sige birthday tabiriba sila nausingda yapamangon piminasi. Ningthawzam Hemabati, daughter of Ningthawzam Nabakesar Singh and Ningthawzam Ongbi Sorojini. Hawam maraw ngangom laikay. Many happy returns of the day. Asiguman namin asimasing tingam na napangtukpa oirasano, lakpo oirasano madi. Punsinong sangba oirasano. Tagatchari duga ngasigi birthday tabiriba selinaw singay tari yapamanga piminasi. Ngasigi comment khara pazagi duga yam sanadi pazawai waro bi roi somi wai khom tagatchari Ranjita Kaisam tagatchari waris di tapkire yai phabi sanu Sabir Maibam tagatchari. Kumantem Rajan tagatchari tharam yabiba haining aletana tagatchari Rane tagatchari Zelai Gunita Nongthomam tagatchari tharam yabirakpa thangjam manjana tagatchari SI Sur Germany tagatchari Somi Waikom. Thank you very much tharam yabirakpa Kumantem Rajan tagatchari Laina Sanu tagatchari Kesor Gurung tagatchari tharam yabirakpa Tonan Oza tagatchari Ranjita Kaisam tagatchari. Thank you very much tharom yabiri bekodima. Widrom Heman Singh tagatchari Bobby Hawam Mama Ibemhan Devi tagatchari RK Konu tagatchari Nomai Them Mamta tagatchari. Mama Ibemhan Devi, thank you very much tharom yabiba thangjam manjana tagatchari. Ibayay athokpam sir imung amagi miyoi sing tamthina hatok piramba yamna nungaite kanana karigidamak hatliba hayeng yang minarasi kanana karigidamakta family haitari hat piramba hayeng kanana na oibayay hebado may punna nga minasi hayeng sipong taramatay makay sapsana inspector tayay may nathoksagani sanayan bi Sir Olen mihar pase kanabu oiri ke ba hayeng ngai bata bani yam chumbi hayeng ngai minarasi sanabi Subhas Sandam tagatchari Khuraizam Memi tagatchari isai me khadol tamjage yekraba saktam. Saktamni thamoida
lotli thamoida chetna yakrava shaktami thamoida lotli thamoida chetna honkinu nangi thamoi ado honkinu nangi thamoi ado yakrava shaktami thamoida yakrava shaktami thamoida Solabi siklani ai hati nangi nungsi mai thoni amampan tangjabi nangi kuchuni aigi naya tapham oi ribi Kaya nuksi zamanammu Taklani lairang kundona Lantak na re Aigi pukning so Wai kadama numito aigi yakrava shaktami thamoida Solabi siklani ai hati Lakloine punsi se anira amutang loiraba maponi leirami haiba khudam ase mutana leiba oishano Anava yining hunhansi Hara mumuni nogla Awag may sabtong ko'y na Musiko do tamlasing Punsin kusat asida yakrava shaktami thamoida Sulabi siklani ay hati honkinu nangi thamoy ado Yunbiyo ay buong Nungsi na yakrava shaktami thamoida Nang tagi ko'y nakamoy sin la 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 Masigi Vade Tabiriba Singh Amka Yafamangan Pichagi Ningthaujam Hemabati Daughter of Ningthaujam Navakeshwar Singh and Ningthaujam Angvi Sorojini Hava Marak Ngangom Laikai many happy returns of the day Puchinung Samba Mithui Mihemba Urasano Duga Khetrimayum Tikender Jit Singh son of Khetrimayum Chandra Singh and Khetrimayum Asobi Devi Kaksing Laithagol Khetri Paring many happy return of the day Yaphava the Oirasanu Anaya Yaudava Puchinung Sangwa Ngasigi Birthday Tabiriba Singh Oirasanu Hamadi Lepchata Leviriba Singh Tabiriba Singh Yafamangon Piminasi comment yam sangna pajaroi aduga isai amaga khudal tamjarongge aduga ngasigidi mayamdagi kainaba yathangni jari khoimu thokcham prokhambam abai
타그처리 싱감타마 사비트리 라이토즘 타그처리 수바산담 타그처리 MK 메나라시 타그처리 프렘산 왕점 가시기 에피소드 CD 얌나 띠엔바 말리 36 minute ti changi yam chang ang katang ni tiele warobilo hayang mo ngaminarasi padama tomram party ye phama ko bibirak pathakachari suba sakachari memcha yendra mem thakachari sabir maibam thakachari mama ibam hal ichawlen aidi makok ta kita jahodri amuk soidana ta doini yen haibire thakachari mama soidana tabisi purnima chinga kham thakachari pi thakachari khongdram pravati Pramala Shrampurni Radhamani Thakachari. Thank you very much. Isay makatol tamjagi. Naga asigidi mayam kanya na biya thangni jagi. Thamoy gi makol. Aigi haksangi kayat khuding nangi nungsiba pagtuna leire Aigi haksangi kayat khuding nangi nungsiba pagtuna leire Hanglaba thamoygi siglaba kanunda Hanglaba thamoygi siglaba kanunda Kanduna leire nangi mafam latuna thamli nangi shaktam Koraugi mga nasok tibi ayuk kiliklagom tarubi nang se oire saidangpam thawai gi tungnafam Koraugi mga nasok tibi ayuk kiliklagom tarubi nang se Koraugi mga Shotribi ayo kiliklagum tarubi nang se oire saidang pam thawai gi tumna pham oire saidang pam thawai gi tumna pham miko khudingi uduna talaire miko khudingi uduna talaire Hanglaba malam atiyada Lawbuk lamhang layjil ng hang Hanglaba malam atiyada Lawbuk lamhang layjil ng hang Namakon kare nangi saktamna Namakon kare nangi saktamna Yenglo khudingi nang tabu pure Lato na thamli nangi saktam Aigi haksangi kayat khuding Nangi nungsiba pagtuna leire Nangi nungsiba pagtuna leire 타그처리 나시기 탱로바 마탐 치파우다 다이먼 TV나 산톡처리바 인스펙터 타야이 에피소드 전이방의 양키 따룩 수보탄 각다비리바 코디막 하이닝이 레이트나 타그처리 아코기 서치 호지 Lila si nongda ani ahum laibana maram oirakanda pothabagi changse haitari khosung na iwani lemina na stop masen hainai ni sar je kamai toijana pothadra jala sarna horen pungani ani makhai ahum saida mohalakpa ayukta mo hogolaga tayai mo le sumang lila nong din dagi mo hawni nong din na mutsakki haitari
awaba ma adi pothawai matam se krai wai da pothai no ga na koi sta ma sen thang nei okay anyway thagatsari mayam na nuksibiduna tayai tabiri ba kodima tayai ba support to biri ba thagatsari ngasigi ona di mayam inspector tayai tabiri ba kodima haninga letra thagatsaba ga loina na masigi di kanena ba yathang ni jari hayeng yai parba korau numita mayam punna amuk thengna minerasi ngasigi ona di mayam mang parasi dugo hayeng afaba numit da punna thengna minerasi haijaba ga loina na punna mapu olen sapamna kurumjari